Ё-моё! Ура! Мә, отылдым, достар, отылып қалдым. Бұл видеоны демеушісі BrixBet компаниясы. Егер менің нұр бір промокодын жазып тіркелсең, саған 260 000 тенге бонус береді. Сілтемесі комментарияда. Қалайсыздар, достар, сізден бірге мен Нұраш және достар, бүгін менің қасымда Жандос. Йоу. Йо, қалайсыңдар, достар? Короче, достар, бүгін біз Жандоспен төбелесетін боламыз. Mortal Kombat 11-де өздерің, в общем, Mortal Kombat түсір деп тағы сұрадыңдар. Біріншісінде біз Нонимен төбелестік, екіншісі Баксамен, үшіншісі онлайн игроктармен және бүгін Жандоспен төбелесетін боламыз. Короче, сол үшін лайктарыңды басып кетіңдер. Бүгін Жандосының скиллін көретін боламыз. Ол мен жеңе аламын, мен оны жеңем ба? Ең мықтылар соңында төбелеседі дейді ғой. Финалда ма, короче? Айрам қазір. Короче, Жандос жақында Mortal Kombat сатып алды, жазып алды және ода клавиатурамен төбелеседі. Мен мынандай говно джойстикпен төбелесем, бұйырса жақын арада вообщем джойстик аламын, достар. Короче, так бізге Жандос шақырамын, мен сетевай экраны басамыз. Так, Жандосты қазір шақырамын. Жандос пригласить, шақырдым Жандосты, давай кел. Кір, екеуміз патр көтеріліп төрт бойма төбелесіп сияқты, давай. Короче, Жандос бірінші таңдағанда былай жасайық. Короче, былай болсын. Бірінші таңдағанда ше рандомды түрде таңдайық. Қазір W дейтін кнопканы басатын болсаң, саған рандом түрде таңдап беретін болады бір персонажды. Давай, чайлай ма? Иә. Не, қарындар, бастағы. Жоқ, сұлжайны выбор. Аха. Бастым. Мәсаған. Так, достар, қарындар, маған. Саған ба, білу, короче, надо. Керас дейді ма? Керас, иә, иә. Так, керас дейді. Мен случайный выборды басым, достар, қарандар маған не түсетін қазір. Опа. Екеуміз бір бүгінге ұқсап кетті бірақ, иә? Менікі де. Бір қорқыныш деген бірақ. Менікі ма? Так, короче, бір кнопканы баста, бір жертанда мен что-то мына жақта төбелесім келіп тұр ше. Так, болып кеттік қой сол жерге. Бұл жерге қалдық па не? Иә. Иә. Так, былай, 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 в общем, былай қарап алу керек. Мен де қарап отырмын, мен де қарап отырмын. Кеттік, қазір ешқандай кнопканы баспа, біз келгенін көрейік. Давай, давай. О, анау менікі ғой. Сенікі ғой анау, де, о, мен келдім ғой. Айпай. Төрт қолды. Секрет стоят дороже золота. Продай его, и ты потеряешь свою душу. Раунд бір. Кеттік ал. Ааа. Нау менкі. Сенкі оң жақ. Я қол деу ғану. Мәй. Мәй, менкі таңыз қақсаған ғой. Я. Ой, мәй. Мәй. Яқта қатып көдет, достар, өткені сетеу үйгіріп ойнау отқаннан кен, типа интернет. Тың анау мынау кесірінен. О. Болып кетті ма, бастадым. Бірақ ренжіме. Басталды. Мәй, құры. Ой. Мә саған. Мә, апперкот. Мәйеш. Айпа, ана тұрған ағаранды, достар. Мә, сәмай қалдың ба? Йо, нұрыс. Сәл, сәл сәлесі. Мә, мә. Мә, изи ғой мұна, достар. Жандос, изи ғой. Разминка, разминка, разминка. Разминка ма? Давай, давай, давай. Ладно, кеттік алыш. Опа, ой ба? Мә саған. Мә, нандай көрмесін ба? Уа! Саған. Бәу, бәу, бәу. Ой ба. Ой ба, құры. Берген. Атаны заттарыңды тарт аяғымнан. Так. Мә, апперкот. Эй, мә, қатып кетті андай. Слоу моушн болып кетті. Я, менде де қатып кетті. Жоқ, ұсталып қалдым, йо. Нарын дұрысы, күтті қыпсы қалды, қазір мен егер қыпым қалса, отуға болады шарсы өткені. Ананда кетейік. Ох, қалды. Ай, хайван. Да, да, да. Давай, давай. Мә! Сен блогым көмектеспей қалды ма? О, фатал блог істеп жүрейік та. Мә, фатал блогмен құртамыз, давай. Ойш. Иә. Фаталити емес, фатал блог. Осындай ше, ананда. Сексіне, фаталити емес бұл. Айпай. Құры дедім ғой, короче. Базар жоқ. Коллектор. Коллектор. Уинс. Мәсін. Айбай, бүктеп, бүктеп. Айбай, неше қол бар ма? Артын тағы бір қол, екі қол шықты ма? Ой, достар, мен уровень көтерілді, походу. Я, уровень көтерілді.
Короче, достар, бүгін тағы да, короче, рандомды түрде осындай колесо фортунамен қазір таңдайтын боламыз. Бізде 37 персонаж бар Mortal Kombat-та. Дәл қазір 37 санды жасып қойдым. Алдынан да Нониға таңдағандай таңдайтын боламыз. Давай, жандос, бірінші маған ба, саған ба таңдайтынбыз? Давай, саған таңдайық. Давай, короче, мен правилді басым, достар, қарандар. Рандомды түрде қазір бір сан түседі, соны мен алатын боламын. Так, маған қазір не түседі? Так, маған... 12 түсті, 12 қаз саған таңдаймыз, резкі так правилді қайттан басым саған. Неше түседі екен, қаз көреміз. Саған жандосқа. 22, маған 12, саған 22, короче. Маған 12, жандосқа 22 дейді. Короче, кеттік мен қолмен 12-ні резкі санап жөрейін. Так, бізде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Мә! Маған етіс кемілесі ба? Аменка, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, мынау менде. Джейд. Джейд па? А кетті қал. Менде нубсайбот, достар, нубсайбот бір приемын білем, мен оны қазір көреміз, жандосқа жасап, мен на жер тандайық кеттік. Ай, бөй, тұп білмей оғанатын. Ну, достар, негізі, клавиатурмен ойну чоты бағанда, вообще, қиын негізі, я. Я лучше джойстик керек негізі по айди бар ғой, ең топ. Хотя бы нұрасы күнде говно наушник джойстик болса. Хотя бы мынандай болғанда ғой жандоса сол ғой. Маған PlayStation-ды о, нұпсай болып жатыр ғой. Мәй. О, Джейд келді. Вау. Free Fire-ға ұқсайды екен ғой. Сколько ух я мал. Я бы. Ойбай, мен не надо открыть дырды. Кетті. Юлан арта демей екен. Мә, арта дейсің ба? Йо-мой. Арта дейм, арта. Нұрас. Ой. Жеттан. Ой, не алдың ол? Вау. Ондай дүрмесің ба? Ай, бойына, приемен бірдің. Ох. Нан тошы сен ойнаватсың ба? Ох. Конечно. Ондай приемен дүрмесің ба? Ах, нан орын дүрмесің. Ой, бау, мұқты. Ой. Құры. Ой. Ай! Ой, ешак! Мә, құры! Мә, ой. Құры. Жоқ, үйгіміз істеме алтып бірген. Ой! Үйгімізге де екпетті. Мә, апперкот! Жоқ. Ай, тоқта. Тоқта. Yes, сан болды, бұттың, ева. Мінен де қыпсы қалды, мен кімден де жамал қалды. Соңында фатал блоу жұсап жүрген соңыр. Бірінші раудта фатал блоу мен айрамыз, кеттік ал. Нұпсайтының көленкесі өзің көтеріп тұр, кеттік ал. Базы жоқ, жандос, нау мен шамал ұтуға шайлақ қалды. Ой, бай, не алды дейтін ағыз? Құрей! Ей, сынның ба? Ее! Мәй! Мәй саған! Құры сиямай сондайда! Мәй! Мен әнді қыптымды кетірді қой менің. Нұпса айып. Мәй, осы айнаға да көріп қосын, көріп қосын. Базар бағы. Изи ғо. Давай, короче, жандос ше, бетек. Саған мен шауханды берейін, шауханды ең топ ойығы, пайды ше, шауханды ал. Мен ең бір нубын алып көрейін, сөйті ойнақ көрейік. Кеттік ал, басқа игрок таңдайық. Так, шаухан деген қайсы? Шауханды дейтін, нау ашық ба сенде? Так, жоқ ау? Жоқ, ашық емес екен, дейу. Ой, ашық емес ба? Менде орталарындағы ашық, короче. Так. Давай, любой біреуін ала бер. Так, тоқта менде бір әдемісі бар. Қайсы? Так, меше? Скорпион далам. Скорпион? Давай, о, кеттік мен Люкинг талдың ал. Или, давай мен баракан аласайш, баракан мен онша төгілес білмейм. Қаз приемдарын көретін боламыз, бараканын. Так, мен мына жақтан дайын, давай кеттік ал. Ретро аркада дейтін жер. Мәй, барака жыртып отырған яқты фонды, мәй. Айбей, аяғым түсе отқыңыз. Кеттік ал. Көреміз, бізді жандос жең алама үшінші бойда. Бізде былай анывасық бірденге приемжей. Так, оқиық давай кеттік ал. Барака келатыр. Яқтан скорпион шықты. Вау, мен шықтым ба. Вот, боп. Сен шықтың арғылау бөлмеден. Мы не разу бер... Ай, бай, көзің ара. Продолжай в том же духе, скорпион. Ай! Ей, екеміз бірде ұртық қой, бірде ұртық қой. Нағар тағыртық.
Вай, блин! Парака мощный, ой. Вай, жер ускорит, прикинь. Мэ. Базар жоқ. Мэ, янгай кетап. Ага, жай. Вай, бай. Вау. Ой, далала. Ох. Киш. Бір прием ерен алдым. Эй, но, слоу моушен бұл көтті. Қарай. Давай. Мэ. Степ, қатсақ, қатсақ. Дай! Так. Мэ. Ох ты, жандосын мақты. Йо, жоск тиер. Мэ. Ай, бэ. Мэ, бұр вақтат жүрген балайды. Ой, шпырып па не? Я прыгин, жақ мұгетін, андай қытын мен. Кет қалсынде. Йо, менде нормал қатпарды. Я, фатал болуым барыз еще. Фатал болу, істет кізбедің ба? Ой, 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 о, слава можем бы пойти везде. Блин, Сэмюэлд! Ух, эй! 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 Хро! Мал! Ура! Бр, прям, джазай вверх, джаз, оскуд, джазай вверх. Джазай вверх. Хотите вверх, а? Мэ! Ой! Да. Мэ, эй, осы не делаем. Мэ. Мен де ондай сайлам, жандос. О, көдек. Мэ, осылай ма? Сен ке, аяқ мен боса, мен көп қолмен ол көрші. Кезей бауырым. Келте өлсек. Уа! Мэ! Қара. Мэ! Ататын қайсы? Қара. Қақа бауырым, қақасы. О, бірдеңе таптым мен жаңа. Қалай аттым? Мен де фахода тауып атырым. Уа! Уф! Тогда... Мя, тусан. Ой, бай. Мя, фатал, блоу. Мя, ю. Мя, холна. Утримишь, пожалуйста. Мя, улял, гаса. Мя, жан, наснан. Туда баса, надо. Улял. Ю, мая. Ура! Мя, отлдам, достар, отлдам. Мя, шой, да, жан, достар, короче. Егеміз бір-бірімізге фатал болып жасап жүрік қой. Короче, біз енді 4-ші соңғы бойды ойнаймыз қазір. И жандос общий счет 3-те, ойбе, 2-де 1. Енді қазір осы 4-ші бойды жандос жеңетін болса, неше боламыз, пока что мен победа болып кір. Кетті. Соңғы бойды... Ой, бе, ей, жаман келатыр о. Оттың ба. Кетті қал. Оттың ба, ей, омай. Чотам, кімді аласың сен қазір? Так, бізде Лью Кингті аламыз, міне сен Саб-Зерон алдым. Саб-Зерон алдым. Мен алдым. О! Карта таңда? Қаяқ таңдаймыз біз. Ой-а! Құда! Ой, бай! О, мұздың өлкесі келедір. Мұздың көкесі. Я вас хүшайсы бірденге деген берген. Я твою честью, Люка. Ты можеш бұй таким же пагурным бірденге. Текстер тезбет қот кене? Тезбет қот. Да-да. Я бы не съел вообще. Ой, бай! Во! Наказали. Кей, иди сюда. Уан, конба! Люкинг мне дозор, мне он же оттуда... Ой. Ой, бай! Хорро! Вай, бай! Мя, кан тамырлары гүрін ватыр, анан. Мя, тсын. О, не суан, о. Тсын, демдек бел бар. Ата, ата, неді? Түрім, а? Жо-жо-жо-жо. Жоқ. Ой, еш аға! Ес! Достар, мен Люкингтен бейді премдарын ататын елдерін онша білмеймше негізді, бірақ оларын Люкингтен жасайтын нәрселері өте көп. Я. Оңай істерпетше. Бұрында мұз қамбатты жасайтын ек. Я, анау, тибетіні бар тұғын. Ой, ой, шекіріп тұрып шай. Ой. Мә. Ай, бой, аяғын тек. Так. Мә.
Ой. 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 Вау. Вау. Мэ. Паста. Апперкот. Ага. Ура. О. Ай, сюда пойду! Да, давай, отогорек! Давай! Ой! Ой! Мэйкро! О! Эй, ага! Мэ! Кокеде! Ой, ой! Мэ, надо его! Ох, ю! Атмжа! Вау! Мэ! Есть! Я мне... Мэ, мне блок ты басал мой халдым ол! Ай-бай! Ой-бай, жибер! Хтында халдышы! Малдыр! О, почти бірдей! Халдына хапсыгым! Эй! Чок! Эй, не сиван ты ол! Е, серьезно? Мэ! Хоротсының ба, өлдік! Бітті! Оттым! Ес! Отылдың, е! Мэ, айда харым динозаврын! Же! Мэ! Мэ! Тельши! Мойндай, мойндай. Давай, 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 давай. Мэ, болды, короче. Общий счет, достар, 4 бойда ойнадық, біз және 3-те 1. 3-те 1, я. Жандос, бізде реванш алам екен, кейін. Конечно! Реванш алам, я, джестик албасын, бізбен реванш... В общем, реванш ойнайтын боламыз. Достар, енді осымен осы видео аяқталды. Сіздерге сұраймын, міндетті лайктарын басып кетіңдер. Жандостың каналында тағы да Mortal Kombat шығады. Егер Mortal Kombat көргілерің келсе, Жандостың каналына кіріңдер. Сілтемесі төменде болады. Кіріп қарсыңдар болады. Сіздер маған мен Нұраш, және де Жандос алдап айте, сау болыңдар. Сау, давайте. Иә.